Croeso i'r gweithdy. Bleser bod yma. So fi wedi pigo mas stwff yn un nawr sydd yn weddol hanfodol wedyn ni. Ddim yn costio y byd a byddai'n dda i beiciwr newydd cael yn ei gweithdy nhw neu yn ei cartre nhw gatre. So, beth ni dechrau efo, dau fath o lwb wahanol fan hyn. Ti'n dechrau efo chan hollol lan, efo dim byd arall yna fe. So mae chan yn lan a ti'n rhoi y wax ma'n lan. A be mae'r wax yn neud yw, mae fe'n rhoi layer rhwng y chan a'r chaingylch. Wrth gwrs, mae fe'n lwb, so mae'r metal a metal ddim yn cyffwrdd â'i gilydd, a rhwng y metal a metal mae'r wax ma. So mae'n slippery gyd fe. A mae'r offer yn para yn lot hirach fyd. Wedyn, ni'n mynd i'r hen stwff, lwb glib, wet lwb. Sio hwnna lot yn Gymru? Mae hwn yn lwb sydd yn, os mae'n bwrw glawd, o ddim yn golchi ffwrdd. Os ydych ti'n hollol sgint, pa un sydd ti'n mynd am hynna? Sydd ti'n trygollu un? Wel, dwi'n hoffi'r wax, oherwydd bod eich offer yn para'n hirach. Dyn ni sôn am lot ydyn nhw'n yma'n y gair yw drivetrain efficiency. So, chi'n gallu colli egni yn y drivetrain os bod y drivetrain yn gwneud sŵn fel tractor. Ond mae'r wax ma'n neud y drivetrain chi'n really dawel. Os ydych chi'n mynd allan ar reid wedyn, chances yw, os bod nhw newydd torri'r cloddiau neu siatynau, beth bynnag chi'n galw nhw. Falle bod drain yn bach am cael chi puncture. Ti'n lan top, nant y moch fyna. Dim ffôn. Ti'n gallu ffonio dad dy ôl ti. Mae angen efo ti gallu sorto mas dy hunan. So, tyre levers. Cael y teir ffwrdd. Ac i roed y teir nôl mlaen. Pwmp. I pwmpo fe nôl lan. Angen iddyn hynna, A tubes bar. Cool, iawn. So dyna'r 3 peth bydd angen iddo chi cael chi mas o cawlach os ydych chi puncture. Mae hynna'n hanfodol, cos dwi wedi cerdded adra 10 milltir unwaith mewn sgidiau o Gruff efo, a dio ddim yn braf, yn horrible. Ond maen nhw'n 3 peth sy'n meddwl hawdd cael, ni'n sôn amdano, jyst yn cefn. Chi'n mynd teimlo fe, neu chi cael bag bach i roi ar cefn y sydd. A maen nhw'n rhad fyd ni, fain di hynna fe gilydd, really. Be? 20 pint? A mae fe'n handi rhoi 5 pint bach fewn yna fyd, jyst rhag ofan. A gom bod chi'n pasio caffi grip yn coffi. Nes i ddod o hwn i'r clwb o tools, achos y fi'n tyfu fyny, o'n i'n byw yn ganlynlle a o'n am siop yn agos i fi. So dwi'n cofio, o genna fi'm hein, o gen dad lot o tools i'r tractors o felly, ond o'n byd i tynnu y teir off. So, fel mae hwnna yn lifar, ti hefyd yn gallu eisiau llwy, yn mynd fel o danodd, mae'n gweithio'r un fath. Diolch mor dda o gwbl, mae'n really annoying i iwsio, os o'n i beth yn iwsio fo wan. Ond, os da chi'n really stuck, a falle jyst gofyn i mam, neu falle per y deith mam, a jyst iwsio un sydd ddim yn dda iawn adre. Multi-tool? Yr un peth mwyaf hanfodol, swn i efo trwsio stwff. Mae hwn yn rhywbeth, ddech chi'n dweud, mae fe'n rhywbeth i roi yn eich pocyn yn byddwn. Ond fi'n dynyddio hwn yn y gweithdi, achos rhan fwyaf o'r amser fel, lle mae'r 4 mil na? Ti screwdrivers fyd does, mae hynna'n adre yn hanfodol, swn i ddweud, ni. Dyn nhw'n costio lot, fel ti'n dweud, ond y holl pethau yma fan hyn, falle costio ti rhyw 50 pint, a bydde ti'n iawn am bron o bon popeth. So dyna chi, os ydych chi angen yr offer hanfodol i chi cael gatre, dyn ni'n argymell rhain.